Bonjour, Skatiapi. Business tani anda ile kaboboka yini. Zandi kuranga mumbale affaire famununga ulta tamatavy ty we. Ty zegny raha andi kurang kwetu niany ty. Satria zegny oui, ita fa insécurité partout. Zucha tamatavy zaraiky fofa partout misy insécurité io. Fale mampalahelo zegny eto. Itatsika zao marandraigny fa anabavin'igny tsy aiky lelagny miboaka Facebook. Satria nagnino tsy aiky lelagny zegny haraka le koragna nambara fa voendrikendriky donc tsy maintsy andeha ny enquête, tsy maintsy zavandreo ino alibi. C'est quoi alibi zegny? Azovy aby tsy moyen nahita tsy aiky lelahy io tantragno marigny tamilera igny handra igny date igny. Zegny raha mbala mila andeha. En plus n'zegny raha tiako tsindriagna. Io mitsy tokony sakarany fitondram-panjakana azovy olo nitariky nahita fa hoe itsy aiky lelahy marigny namono olo igny. Zegny raha tokony zavan'ny fanjakana gasy io olo nagnely igny tsao igny amin'ny réseaux sociaux satria mitariky hadimpoko. Mitariky famonogna olo amin'ny raha tsy ahita tsy ahaizana hoe izy marigny sa tsy izy marigny. Marobe zegny benty commentaire. Marobe commentaire ya shortindreo mitovy. Zuma zao nanjary dikan'izay zegny boutique jiaby amintsika Madagasikara tsy afaka mandafy lamba mitovy. C'est pas parce que izy nisy lamba mitovy am'le olo namono olo ke tsy maintsy izy namono le zaza. Za tsy d'accord mitsy am'le fitsaragna ataony ataontsika Facebook ato. Zegny tegna marigny. Io am'zay zegny zay ozy zao ke nandeha tonga izy amin'ny polisy. Andegna zava fa tsy izy. Ke naviagno izy le zaza nitazomindreo. Logique be. Aminakay logique be mitsy izy tanandreo polisy satria iarovagna izy mba tsy hovonen'olo, mba tsy ataony tsy anaovany vahoaka fitsaram-bahoaka. Zegny voalohany antony tanany polisy izy. Fa arrêtetsika amin'ny Facebook ato, ya po rô fanjaka fitravaka tsy manjary, tsy aiky nandeha nigadrendreo, tsy endriky hitany marigny, sasany. Sasany ndraiky bien fait aminany, matoa zegny tanandreo baka dikan'izegny izy namono olo. Nagnino matsika magnano jugement comme des comment dirais-je, magnano jugement zegny amin'ny raha tsy hita fototro. Amin'ny raha tsy hita fototro. Managna expert atsika Madagasikara. Atsika misy laboratoire. Mety atao zahavagna ne vatagna aty anao koa mamono olo zegny. Tsy mety misy partie megninao fo nipiripiritsy io nany totombondreo meso igny. Io hita fo comme matériel normal. Anagnatsika Madagasikara zegny azo jouer ne zegny. Hita fo megninany iny voniny marigny le zava tsy voniny marigny. Fa atsika amin'ny Facebook ity ato. Fa vraiment za mangataka fitondram-panjakana malagasy. Mba tsaka raha inareo i olo nitariky nivolagna fa hoe itsy aiky lelahy igny ndreo namono araiky igny. Satria nde tasary amin'ny caméra igny zavanao manjavo. Ke amin'ny fomba akory zegny nahaizany izy décortiquer fa sora igny sorany tsy aiky lelahy igny marigny zegny le namono olo tary. Satria namango zany nampiasa le mégapixel ako farany matanjaka tandafy taty mba iza sorandreo olo aby igny na le nivonigny io na le mpamono manjavo. Ke amin'ny fomba akory zegny atsika tamin'ny Facebook tato nahefa tsy maintsy tsy aiky lelahy igny zegny namono araiky igny. Mba tiako zabaka tsy haiko zao volagna boka azy. Satria ko haiko volagna boka azy voalohany za riatako ta Facebook tato. Boko za mitsy nitory izy. Za mitsy nitory izy satria olo jiaby mizaha sary igny manjavo. En plus sary noir et blanc. Ino nahaizanao fa tsy maintsy couleur malandy couleur'olo igny tary. Tsy maintsy olo fotsy hoditry. Na tsy maintsy olo joby hoditry. Ino nahaizanareo zegny? Non mais atsika gasy ty vraiment on vit dans le connerie. Atsika fa mijaly. Hanahantsika jalietsika. Mbala mampiditry problème am'zany kanolo koa ry sasany. Taia zegny ni décortiquer nareo fa tsy mety soranany sora igny. Ndray police ndraiky gendarme fotsy ndraiky nahita sora igny azovy. Atsika Facebook ato ndraiky fa nahita fa sora igny fulany, vatagna igny fulany. Non mais pourquoi on est méchant comme ça? Ça s'appelle la méchanceté gratuite. Igny méchanceté gratuite nataonareo zany kanolo igny. Gratuit méchanceté nareo aminany igny. Sérieusement, gratuit. Lamba ndreo mitovy. Lamba nandesin'ny namono olo ke mbala sikininy. Tsy ho isy tasiny io. Mbala sikininy fo. Nagnino matsika bête ce point-là. Atsika gasy kony peuple le plus bête au monde. Azonareo ndraiky zay? Mampamegna jiaby mivolagna fa anao gasy zegny ozy aminareo. Satria bête loatra. Non mais ça là ça va pas là.
Vraiment ça va pas. Tokony sakaragny olona agnelitsaho na efa izy dikan'zegny izy témoin baka. Satria isary igny manjavogny be vidéo surveillance igny. Manjavogny be zigny. Ke io fo izy nagnano na efa tsy maintsy zany kan'olo igny namono araiky igny. I olona agnaboaka zigny voanalohany za tokony sakarahigny. Azovy olona agnaparitaka sarintsaiky lehilahy voalohany ta Facebook tato. Izy sambory satria dikan'zegny izy témoin teo. Izy namandrô namono olo satria izy na esorandrô, izy na couleur-andrô, izy na vatagnandrô. Sérieux nakaze. Atsika bety loatra. Faza ety mpo magnendrikendriky namagna amy raha tsy hitanao. Ha? Ndray tarô chauffeur-ny taxi pousse aby regny fo. Rô tsy nitsangana. Satria tsy haindrô feky fa mamono olo rô sasany igny. Ambarandrô tsy haiko lehilahy mikidikidiny soma fo fagnanaovanrô izy tary. Hara rô mijalindrô magnano coursendrô rô tsy fixé olo amy lalagna. Misy tsy igny aby ya. Ndray mpitondra posy mandalo fo rô tsy nitsangana. C'est normal. Irô tsy conscient efa magnatiny famonoagna sasany. Fambarandrô karaha tsy haiko lehilahy misoma mikidikidy amy sisiny lalabe. Rô magnano jalindrô. C'est tout à fait logique. Atsika masaky magnendrikendriky namagna ndraiky mamaky zany kan'olo amy lavaka. Falifaly le nagnano izy io. Ah non, on est vraiment bêtes. Nous les malgaches on est des bêtes vraiment. Tsisy jerinay ela agnatin'ny lohatsika fa tsasa tainy fandroaka tsy haiko franchement za mahinihiny, za malahelo. Non, mampalahelo. Mampalahelo toetra karaha igny. Ke tadiavanarô mpitondra fanjakana azovy olo voalohany nagnaboaka fa hitsaiky lehilahy igny rô namono le maty. Izy sakarahinarô, samboranarô, ataovanarô enquête. Satria matoa heny zigny izy namandrô teo. Izy dikan'zay témoin. Non assistance en gens en danger baka zay. Hitanarô namono olo izy doko fo teo. Izy boka falifaly mandeha mambara Facebook za fa imanafy ty namono zegny. Donc izy témoin. Hatretsika tsisy afaka magnambara ke olo joby na olo malandy na olo mena rô tary. Image des gens en noir et blanc. En noir et blanc l'image. Anao io fo nahesa hitsaiky lehilahy ty izy igny. Hatria izy madinidiniky izy lavalava, ça y est samborinao. Izy tsy tianao fa hela tagny, zanagnanao kisasy fa hela tagny. Ataonao izy. Non, atsika gasy il faut que izy koa possible tokony arrêter radio hely mihitsy ty Facebook ty Madagasikara fa tsy zaka ny lohanarô. Tsy zaka ny lohanarô io. Agny atao tsisy. Tsy zaka ny lohanarô. Non mais c'est pas vrai. Ravoravo narô zio io. Jaly fa mare. Zava fo nabaviny amy tagno firy igny. Igny olo tsara hitsika tamy Facebook tato. Najary niboaka Facebook amin'ino fitiavany havany. Ha mitoagny amy public dans le monde entier. Amy hendrikendriky. Amy raha tsy hay. Atao mahametsika Facebook ato. Anarô mba mieritreritra ndraiky. Nitody eny tsy misy fa natao fo miverigny. Raha ataonarô olo mba tsy mbola pody aminarô marefaka mare. Nitody io tsisy. Igny tsy olo anaovanao azy maly izy aminao. Fa olo hafa igny mavaly izy aminao. Donc il faut que vous arrêtez de dire des conneries sur ces réseaux sociaux. Arrête. Hela tsy nivovolaniko anarô tato zegny. Hela. Faratonarô fa trop. Amezanarô preuve fa tsy mety saiky lehilahy io. Ha, image zavatsika en noir et blanc. En noir et blanc. Inona ezanarô fa tsy mety saiky lehilahy madiniky matsoraka malandy igny namono araiky igny. Amezanarô preuve baka zay. Donc izy koa misy fanjakana marigny Madagasikara tsakarahanarô olo nagnaboaka i Facebook fa hitsaiky lehilahy marigny namono olo. Izy ndrô samborinarô. Hanagnanarô capacité zegny, hanagnanarô matériel zegny. Cybercriminalité mavita zegny. Tsakarahanarô. Raha honarô atendegna shopping. Bonne journée fa dinidinia ihany raha atao zanak'an'olo fa zina teraka an'olo fa tsy nateraka biby.